Ер хӀама хьаэттачунца чӀоагӀа хала долаш, чуеча насаза, чувеча кӀаьнкаша, укх телефонаш доаллаш дола хӀама, со се йоккха я, цу телефон чу йоаллаш яц, хьатехаш, дӀатехаш мара хьаэцаш яц. Но укх молодёжо чубаьхкача, Ӏодеша эттача, укх телефонаш доаллаш доккха хӀама да. Сона чӀоагӀа наькъа тӀа да ер. Тахан са возраста бохка нах цу телефонашка Ӏочубувлаш, пайда мел доацаш дола къамаьлаш дувцаш, эздел доацаш къамаьл дувцаш, отташ дола фотографеш долаш. ЧӀоагӀа во хӀама, чӀоагӀа ирча хӀама да вайна эттар. МалагӀа дезал кхебаьб вай, малагӀа дезале дезал кхебергба вай. Тахан дита этта, Ӏайха арадоалаш дола хӀама, хьай сагага Ӏайха арадоалаш дола хӀама, дӀавийрза таьшка оалаш хилча денал дац из. БӀаргаш гуш Ӏа оалаш ца хилча денал дац из. Эсала хӀама да из. Тахан цу зӀамига бераш Ӏодеша-дешаш, бела-белаш багӀаш хилча, тахан вай паччахьчун вай сий деш ца хилча, паччахьчун вай сий деш ца хилча, вай боккхагӀчар сий дац, вай дай-ноаной сий дац, вай боккхагӀа вежарий, йижарий сий дац. Сий деш ца хилча, кхам хилац. ТӀаккха фуд вай Ӏомадергдар? МалагӀа эхь-эздел да вай? Мича дахад вай вайнаьха эхь-эздел? Тхо Казахстане дахача хана, цхьа цӀа, ши цӀа мара тхоаш доацаш, 80-м году цӀадаьхкача хана, тхога хьадийцар са даь-нанас, даьша эхь-эздел да. Эздел доацаш къамаьл ма ала, эздел доацаш хӀама ма де яхаш. Фуд, фу митингаш я вай хӀанз еш латташ ераш? Фу аьннад вай къувсаш? Тахан со дехьа араялча, сехьа араялча, кхалнахаца аз къамаьл дича, ладийгӀача аз маӀача нахага цхьан дийнаш дегӀа, е граница хьаала хац, е мича дӀаяхай хьаала хац, е хьаала хац, телевизора чу Ӏохайша, дийшача нах, цхьа хӀама ховш бола нах, из высшее образование йолаш, шоай цхьа дийша-дийша, из граница къоастаде, в каждой сфере, каждый закончил какое-то своё, имеет образование. По этому образованию люди живут на этом свете. Йоахара, да, это, любой хӀама дӀаала йиш йолаш да. Цу латташ дола 90% нахага ладийгӀача цига чура цӀабаьхкача хана, даь хац сона-м, со-м ладувгӀа вагӀавар, фуд малад хьажа вагӀавар. Аз кхетачох, из хӀама да-кх цига латташ дола хӀама. Вайна Европера денз митингаш хьаю, хьаеш. Никогда хорошего в этих митингах ничего никто не добивался. Тахан Юнус-Бека, любой паччахьчоа хьадувцаш новостешта, уж нах разогнать де не надо никакого часа. Он всё равно хочет, что каждый житель нашей республики понял, что произошло. Хочет донести до каждого взрослого человека, какие границы, какие земли. Разных рангов чиновников сажает на интервью, чтоб они разъяснили нам, в чём проблема, какие заключения, какие бумаги подписаны, где границы. Мы, примерно, обычные обыватели, обычные жители республики, не понимаем, в чём проблема. Значит, я считаю, и многие считают, что это подстрекательство, что это спланированная акция извне.